Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste ezonera militár faltozu na'in-rua husi Unidade Apoiu Servisu. Iha loron 12 fulan Janeiru tinan 2023, Komandu F-FDTL ofisialmente ezonera militár na'in-rua ho naran Primeiru Sarjentu Natalino António Santos de Jesus no Primeiru Kabu Agostinho da Conceição husi Unidade Apoiu Servisu, UAS, ho pena separasaun servisu. Nune'e husi publikasaun loron 17 fulan Janeiru tinan 2023, militár na'in-rua ne'e labele utiliza ona uniforme distintivus emblema militár. Ba jornalista sira iha munisípiu Manatuto, kinta-feira semana ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, hateten, komandu hasai militár na'in-rua ne'e ho razaun faltozu no la iha responsabilidade ba sira-nia parseiru. Sira komponente UAS karik, eh? UAS. UAS, UAS, UAS. UAS ne'e, UAS ne'e. UAS ne'e sira, Unidade Apoiu Servisu. Unidade Apoiu Servisu, sira faltozu, depois sira bá halo adultériu, hola feto, soe feto, la responsabiliza. Entaun, instituisaun F-FDTL halo sá? Nia atu dehan luta ba bem-estar no estabilidade povu nian, ou ba aumenta tan fali be. I depois de ó mai husi embrião ba FALINTIL nian, ó ba aumenta fali feto ko'a, fali ko'a kiak ne'e di'ak ka, ne'e ka lae. Ne'e hanesan krime. Iha futuru, Komandu F-FDTL sei la tolera membru faltozu sira ne'ebé hafo'er instituisaun nia naran. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.